yessawaḍen. Marzuq, rxu mac twarid, a t-awyeɣ niɣ lla? Wellah ila iqseḥ xafi ad am-iniɣ ca. Xu necc sfehmeɣ-am kulci, ur zemmaɣ ad ɛniɣ ɛad ktar. U ɛawed di manaya, cem mi ɣa yessen mendi s ɣa tekket. Ayqeḍ. Qa yemma-k tɛic tudert-ines mux ixeṣṣ. Cem iṣṣuṣi cem xuru. Necc ɣa kemmreɣ ccɣel-inu. Ur yeqqim min dam ɣa iniɣ ula min dam ɣa ssekneɣ. Jjiɣ-cem g lxir. Wellah ila tufim dayi ṛṛay-nwem. Ha lḥubb, ha ṛṛumansiya. Wi ǧǧan am kenniw. A Marzuq. Tujid-ayi hini tnewwacin, uca tejjid-ayi ac-rajix, am tenni trajan rxux di tjiri. Ya nniyet-nec. Ya tabuharect i ggiɣ. Ɣar-i tqerreb. Ad ac-d-ɛerrex awar-nni tuɣa d ayi-tennid. Maca necc ad ac-t-id-iniɣ s wur. Wa ǧǧi amck-a irfem bu ixarriqen. Umi tufid ict nneɣnit. Uca iri henni dayt. Ad nemsebḍa di rxa. Ur a tirfet n tbehtirt i teggid deg ixef-nnec. Qa maca manaya wa teffeɣ ɣer leɛqel. Qa ɛemmas manaya diri d tidet. Sqa. Necc wa qqimeɣ ac-tiqeɣ. Ssneɣ marra min tegged. Smunid xak iwdan i wa yeɣrin. Tegged ixef-nnec d lmalak. Cek teqqad tibratin-nsen, tesnufrax-asen. Testaɣellid ljehl-nsen ḥima cek ad tawḍed ɣa mani tɛezzud. Ur taḥenjart-in meskina. Sdewxet s wawar. Wa tejjid ad tawi wi texs ad tawi ɣer lxarij. A Maɛrim, taḥenjat meskina wa ɣas ḥedd. Tus-d ɣari tečča-yi waha. Ɛawed maɛri k-id-inni ca jar-aneɣ, wa ǧi daɣ taf neqqim danitin di barra. Min d-inni jar-aneɣ ṣafi. Qa ad ac-yini ixef-nnec xafi tɛezzud. G leɛqel-nnem a Maɛrim. A xuya! Sidi Ṛebbi ifḍeḥ-ic. Uzneɣ-ak zi rxedmet. Iwa qqim rxu di rkampu ad treqdeḍ d aɣrar. Ṛebbi ad iɛawen. Allahumma amin. Allah yarḍa ɛlik, ɛafak. Ma dinni ca n rexbar x Smar-nwem niɣ walu? A weddi ɛad walu. La ḥess. Yak labas? La, labas. A ttxil-k, mara texsed, ssekk-as ijj n tebrat, ini-as mara texsed timesrin ad ɛdunt mliḥ, ini-as ɣa-k waḥed Mḥend zik. Ḥima nfedder mrac-nnes. U ini-as qa ggudaɣ iǧǧa tneqqar. A twarid aṭas i xas yessasen tiṭṭawin. Ijj n tecti, tiwecca ɣa ṣṣbeḥ ad ggeɣ ssaɛbis. Allah yarḍi ɛlik. Hayya, ssalamu ɛlikum. Ad yawi Ṛebbi anẓar. Amin. A weddi, mara nawen ẓay ɣa yakten xwani cwiya ixariqen i da tesfuɛt qed. Terba ya weddi. Zemmareɣ xef-c di 6 minut ɛafak? Twariɣ zeg wami targwḥeḍ, wa c-neẓri. Xmu wa targwḥeḍ qaɛ? Teqqen-i-d ɣ danita a baba. Uci hekwiɣ ɣa temdint. Qi. Zeɛma nniɣ-ac xseɣ akik ssiwreɣ. Siwer a baba. Qa tesriɣ-ac. Wara nniɣ-ac waḥed taɛyiḥ, uci kiki tesli. Wa qa nniɣ-ac a baba hekwiɣ ɣa temdint. Minzi teqqen-i-d ɣ da di rkampu. Maca rxu siwer, qa tesriɣ-ac. Xseɣ ad ac-iniɣ, txebbaḍ aytma-c belli nec wciɣ-as taddaɛt cwiya n tmaḍit i aytma-s, yisem-nnes. X manaya i tɛeddbed ar da? Kiri turid-aɣ-t-id di tebrat waha. Mayemmi daɣ tejjed ad tekked ɣa necc tuya n ubrid? Anwa awal a zi tessawal dik baba-c? Mayemmi wa daɣ-tcawaḍ a baba, mayemmi? Axza yeɛni dayes. Awa d agra-inu ad as-geɣ min xseɣ. I rxu mayemmi xaneɣ taɛezzut neccin? Qim. Ha weddi tuɣa ssneɣ illa deggan mrac i tekkid. Awa nas ɣa ṭṭmeɛ. D manaya zi tuɣa ggwdeɣ a rḥaj. Teggwded? Ma ɣa wenni tacani teggwed? Amanaya ggiɣ-t nec s lxaḍar-inu. Suɣir xas nettat. Fac zi lhar da ifaɣen. Qa bessif ad tinid ammu a baba. Qa ur tessin min d acu ucin ad tecced. Ura min d acu igga bu teḥruzin-nni n baba-s. Maca wallahi ma zzis n tfaḥt a tireft n trefsa. Twarid taddart-nni n tmaḍ. Wallah ḥuma yarriɣ-tent-id s lqanun. A wallah ya mara inna ccer xaḍar-nnes. Ya ḥama mḥiɣ zi lḥal lmadaniya. Ur k-sxariqeɣ a Si Muḥend. Gami ɣa ṣbeɣ. Ixeṣṣ-iyi ad t-awiɣ. Ur uxa ad ufid txarṣ mi zidi ɣa tɛawnet. Wic ɣak tamɣart? Ad twṣaḍ xir a Si Muḥend. Iwa d nnec ad ak-ɣa-yinin uxa icek min iqaddin g manaya. I mamec agi uɛawen ad cɣek, uc ggiɣ-ak tizmar ktar zzay? La. G manaya n temɣarin d remrak, wa dak zemmaɣ icek. Uc k tesneqs yam tiɛic weḥd-s. Ur zemma ad aɣ-tawi ci n tefḍiḥt ɣa ǧǧa. Ssed min ɣa tegged. Sekk-as i widen ad bedden ɣer tewwart. Taxuḍ xas i wawr di ǧǧa, cewweh-it, ya min yeqqimen qqida. Ḥeqq min d-inna Si Menṣur. Rxu nec ggwdeɣ lmudir ameqqran ad itiq manaya. Mara wa ɣak bac n ddalil ijhed. Klaru ad itiq min igga Ɛebderraḥim di tteqrir-nnes. Qa ta d lidara wa ǧi bu tirat. I tebrahin-nni n tirat? Nniɣ-ac wa ǧǧint ḥedd. Qa ggint-ten nihni zi ɣasen wa. Maca kur tabrat das isem n bab-nnes. Wa qa zeɛma ggin ismawen n tarwa n umcan-a. Maḥend ad tiqqen marra belli tibratin-nni, tibratin nican. Iwa qa tiwḍin-a cek ɣa iselken. Mamec zeɛma? Akik cehden illa tibrahin wa ǧi bu nsen. Ciwa n txarṣt. Ahna ci mennek. Si Menṣur, ḥdajeɣ zzay-k ad iyi-tɛawned. Tameddit-a ad ɣak-aseɣ. Wara nec twariɣ yiwet d rweqt ideg ɣa ssiwreɣ cwiṭ di lmeɛqul. Yalla. Yalla. Ggiɣ zzay-s ijj n tteqrir, ɛemmas yakk ad icti di rxedmet. Manaya mara lmudir-ik ameqqran u yenni ca nneɣni. Qa tessent ad akk k-yeǧǧi ci mliḥ. Nican, qa ẓrit twarat-nni. Yugi as iwc lintiqal, waxxa cek texsed. Zeɛma yeggud as yessix amcan. Maca tura yuɣ-as min ɣa yegg. Kulci mweteq, u s rechud. Ani xasen tteqrir n rqayed. Rqayed inna-k mara texsem lmilef-nnekum ad yiri mɣeyyez mliḥ, Ixeṣṣ ar ǧǧent tebratin ad gent ccikaya. Iwa qa-c din. Tkellef. Tura ixeṣṣ tesqaḍ. Siwer. Xmi tged qa rray-a, tessneɣ di siɣur belli din ca n lḥajet wačča tenni. Siwer a Ɛmaruc, ur xeṣṣ taggad. Teɛlamed ra ǧǧent tebratin qbel ma tent-tegged s isem-nsen? La walu. Maɣar zeɛma? Imara ugin ad raḥen ad ggen ccikaya. Imara nekka neqqaɛ belli tina d tibratin-nsen. Imara iraḥ iqneɛ-iten a k-id-cehden. Cek manaya wa dak s-txarṣeḍ ci qaɛ. Manaya wa dayes nxarṣ ca, marra yid-neɣ. Manaya wa ǧi ca inu weḥdi. Manaya d cek i s-k itkellfen. Maci ad qqimeɣ lebda teggeɣ-akum necc kulci. Min tegged cek, min tegged? Mer wa ǧi d necc ar cek wa tegged walu qaɛ. U zaydun wa tettu ca belli marra imxumbar i dax imessan, d cek d resbab-nsen. Xilla jemneɣ zi lḥada wa iḍbiɛen. Ulac manaya nneɣ marra. Wa dayes nxarṣ marra. Wa niɣ ssuq ad yarreẓ. Ɛmaruc, ruḥ ɣa tarbiḥt-nni, beddel tisaɛet ass nniḍen. Wa ǧi mayemmi ɣa nessizzar ad ixeṣṣ uǧǧet. Ssneɣ illa wa teǧǧid di ca. Ssneɣ illa tweḍḍaḍ, wa tufid mani s ɣa tarred s uzeǧǧib. Maca qqaɣ-ac, wa tefcir ca. Qa iwdan-nni ayenni ttrajan. Ẓriɣ cek a ǧin akked Menṣur. Ssneɣ illa texsed a cek-iɛawen. Maca raja zzay-s ca n lḥajet i cek ɣa ijjen wa tifed min ɣa tegged. Minzi netta temsar-as am wenni i yimman. Yassan melmi ɣa iwwet taxfift-nnes. Mamec ma ikka lḥal, ixeṣṣ-ic a tekkted leḥsab mliḥ. Ma tzemmad a tarred lḥeqq-nnec s ufus-nnec, niɣ smun aɛerruḍ-nnec, ruḥ mṣraḥ akked Maryem. Raji min d ac ɣa yegg. Niɣ a tuḍid deg ifassen n Menṣur, i dayes ɣa yeggen baryenti. Ad iraḥ ad issiwer ak lmudir ameqqran, a cek-isellek di min di teǧǧid. Maca rxed-nni, a tegged marra min d ac ɣa yini. Minzi netta d manaya i itraja. Deg wussan-a ɣari cwayt n yimxumbar. S uya xafi iqseḥ ad ssneɣ min itemsan. U yemken wa tifeɣ mamec ɣa ggeɣ ad ac-d-ariɣ tabrat. Ɣar ixeṣṣ-ic a tessned belli Ɛmaruc iɛewwer ad ixḍeb Siham. U d Si Muḥend i t-ɣa iɛawnen. Ad afen ssibba Siham a qa tweḥḥed-s ma ḥend a xas ẓẓeyyan temrec qbel ma tiwi ca n lefḍiḥet i ddcar. Ktar akid-c. Qa wa teccid meccen? Manaya dɣi ad yeɛdu. Ismaɛil, wa itɛeṭṭar ad d-yas. Ticti-nni wa ineqqen tɛenni di Buḥber. Bedd x iḍan-nec. Tudart wa tqebber inni uṭṭan ɣa tmuɛt. Faḥ, aqqa-c a txeyqed. Refraḥt tneqq reɛdu. Minzi ula d ijjen lḥajet mamec ma tegga, wa tesdihǧa xas txeyqed gram uxeyyeq lla. Xẓar, egg ca n lḥajet, wa tɣima teqqimed waha. Maca wa tettu ra ǧǧen tebratin-nni, wa xas nɣeffer ca. Ḥḍa mliḥ akked Menṣur. U mebla ma tettud Siham, ɣak a tejjed weḥḥed-s a xas iraren wuccanen. Ma Meryem, iḍhar illa wussan qḍan-ac akis. Maca d amezwar, egg ca n lḥajet i zi ɣa teddaɛed. Wa yestehdec meskin min das-ggin ṭawer-nni n ḥram. U necc ɛad ɛni ruḥeɣ keḥreɣ-as. U qa ixeṣṣ a t-nɛawen s min zimma mamec ura netta iɛawen-anu. Ɣam rḥeqq. Mamec das-nniɣ turat-nni iɛdan ixeṣṣ-aneɣ a nmun. Bac teggʷad am wa tsellek ca g terbiḥt-nni. Aca ra ɣa txedmed? Maca ad xedmeɣ ɣir necc. Nehrem hen xrad. Min tuɣa ixeddem rmerḥum n xali ad txedmed ura cek. U ḥuma tirid tehnid, xifi-nnec ameqqran di temdint aqa-t akidi. Mamec igga aqa-t akic? Issen min teggeɣ. Ikessi tasɣart-nnes xmi tewqeɛ ca n lmuckil itfekka-t nnif. Waxxa, mamec tegga rxedmet ay texsed a negg? Mamec tegga rxedmet? Ad nesseɛdu taḥcict ajemmaḍ-a. Ra s-teddured ɣar rxedmet, ɣak ijj n ubrid ad tekked. Wa huwa teqbred manaya. Sinu ad tarewwḥed ɣar anda tettusud, ad tarzud x Meryem ad as-tessamḥed. U cuf tcuf ac tsamḥ ura lla. Ktar ɛad umi teqqimed ra rxedmet ra iɣayden. Walu. Naḍa. مرحبا بيه غاس. مرحبا بيه غاس. أقبالي البارد. جماعة. Ay qqar-awem Ssi Merzuq, a wenni yexsen ad yari ca n tebrat, niɣ a tt-isɣar. A merḥba bih ɣas. A merḥba bih ɣas. Aqibali lbarid. A merḥba bih ɣas. A merḥba bih ɣas. Qibali lbarid. A jmaɛet. Ay qqar-awem Ssi Merzuq, a wenni yexsen ad yari ca n tebrat. Raja, raja, raja. Kassani, tamam mi daɣ teqqimed. Amcan-a qa wa ǧi bu n uɣimi. Ad ig Ṛebbi d amimun d amesɛud, in ca Allah. Amin, in ca Allah. بسم الله. بارك الله فيك. Nhar-a qqarn-as dars ccakl. Ad daysen nremmed mamec ɣa negg a ncekkel lḥuruf, mamec ɣa negg a nɣar lḥuruf. Ɣa nɣer danitin ḥarf lkaf. Matalan negg-as ij lfetḥa danitin ncekkel-it. Neqqar-as ka. Ɣa iɛawed wanay. Faḍma Reɛma. Ɣa naẓ ɛawed ḥarf lkaf, mara negg-as ḍemma. Ḍemma danitin traḥ ammu. Neqqar-as ku. Aytmas? Ku. Ku, ḥasan jiddan. Danitin qa ka, ki, ku. Ini marra ka, ki, ku. Ka, ki, ku. Rexxu di rriyaḍiyat niweḍ ɣa dars lḥisab. Dars lḥisab ad nebda s ɛamaliyat ljemɛ, zaid. Ad nɛni nnumru x nnumru. Mara nenna 1 zaid 1, niɣ ijjen, xas nɛni ijjen. Farid? 2. 2، حسن جدا. 2. 2، mara nɛni xas ɛawed ijjen. A ɣa tic Faḍma Reɛma? 3. بسم الله الرحمن الرحيم. Issakwaḍ-ac-d sslam, inna-c aqa-yi mliḥ. Itseqsa xawem marra. Inna-c a weddi qa tuɣa sekkeɣ ij lmanda chrayen zeg wami. Ar ij n 3 char nneɣnit, ad issekk ij lmanda. Iwa mebruk xawem. شكرا، الله يرحم الوالدين. شكرا. الله يبارك. Waqila nxerɛet. Allah yeḥsen ɛawen, bessif ad nxerɛet. Tamart xmi ɣas ḥedd, qɛed mbeɛd iṣawen leḥram. Mdeɣ ssawen xyayes rcem di ḍeffar. Ur tbeddanem ɣa taddart ḥetta ncem. Ur cem ctwariɣ, cfayem zi tweḥda ncet. Xs cem tmercet. Anebdu-ya ad iɛeggu ḥmi-s xači Ḥusam. Uca ad yawi? Wa xemṣ ḥariq xca yeǧǧi. Mis-nni xači mwaxes tcerca. Nta qim ccar umcet. Min teqqaḍ? Nta qa yeǧǧ Fas. Ma ẓriɣ niɣ nnimt wahan. Xza dar yeǧǧi. Iwdan i sen-id-yusin nnan iqɛed imercit. U ɣas kisnin iḥenjan tḥenjat. Mic fak tuɣa iqqar umqa lemrac x familiyati u drahracat. Yus-d ɣer iɛmar ci tarifust nnem ixs acem yawi. Suya usiɣ dɣa ma acem cawaɣ. Ad twarid. Nec d rfqit n wama ucmu ɣam ḥedd. Nec wenni wa tettiwi xca. Ihi, texsed ad tawid muray. Xares mliḥ. Ma ḥedd ad teqqim am ubrir mrec, axem da tmunya ya zerqalla. الله يخليك أ ǧǧ-ayi tranquille. Ssneɣ-k tenxamim x umbar aṭas. Zga mi d-yaweḥ Kamal, bac ad t-aruɣ ad tewt ticti-nnem. Nec wa ɣari mxumbar ak ḥedd. Ɣa ruḥeɣ ɣa ccɣer-nnec. Maca Kamal wa cem ijji ca tranquille. Iggwa issawar deg ubilaj. Wa ijji min uxa miqqa. Qa ddin d issem. Uca t-iwessan ɛzizen hna. U kulci tenmesḥ d immi-s. Kamal inɣa baba-s ma ḥedd a t-iwaḍ. U ad yeẓẓer x temɣart n baba-s. Ani teǧǧiḍ? Sḥess-d ɣari a ǧisem midden. Aṭaḥ ad tegged ttanazul x min d am-yura baba x yisem. U nec a kim-ɛedreɣ s tinɛacin cḥal ma texsed. Tesrid? Nec wa xseɣ la taddart la tinɛacin n ḥedd. Ɛafak ruḥ ɣa baba-c, min texsem ggemt. Baba wa yi-texs, minzi teccid-as rmux. Ci sameḥ Sidi Ṛebbi x rbaṭel xafi tneṭṭaḍ. Allah ma d ay-d-tuɣed. Tinɛacin ad am-tent-uceɣ. Maca agra-nneɣ qa lla. Allah ixellik a Kamal, wellah ma yazzuɣ ura d ijj n ḥajet. Iwa mani iruḥ git iddir cix tgalizit. Nec wa zemmaɣ ad ggeɣ ca n ḥajet bra ccwar n wayaz. Nniɣ-am baba jjit xam tranquille, wa tfehmed?